I annan en size ki pe preokip Dominique ek Isabella depi en pe letan. E ler zot zwenn, se sa ki domin zot konversasyon. Zot pe diskit lo sa antibiotik ki frer Dominique e Isabella osi ti gannyen avek farmasi lopital Anse Royale de semenn pase. Dominique pa reste lwen avek Isabella dan distrik Takamaka. Isabella i annan 28 an, i travay konman en zofisye lapolis. Parmi lezot dimoun ki reste kot sa lakaz, i annan son manman Farida ek pti garson Isabella. Ti en Vandredi swar ki Isabella pa ti santi li byen. Mon'n santi en glann la kot mon lipou la. Ordinerman, ler mon ganny sa glann, i endik mwan swa en lagorz fermal, swa en latou, swa en lerim, swa en malad zorey. Tou i endik mwan sa. Me ler in vini, mon'n santi de, toulede kote i fermal, ki pa labitid. Mon pa'n fatig mwan. Me selman in donn mwan en, i pe endik mwan ki mon pe ganny en lagorz fermal. E mwan mon'n rod dite limon, zenzanm, mon'n bwar. Me in persiste, in persiste menm ki mon'n kontinyelman bwar li pandan en lazournen antye, lannwit, mon pa dormi aswar mwan akoz i sitan fermal. Isabella ti pas son letan lo sofa, lefet ki i pa ti santi li byen. Letan i ti al dan lasanmben avan i al dormi, Isabella ti tyek dan son labous. E mon war de gro boul nwar toulede kote mon labous, e mon war dan mon pale, in vin en pe kalite boubou, en pe lenfeksyon in vini. Son lannmen, le 14 Zanvye, i ti deside pour al kot dokter klinik Anse Royale. Dokter ti preskri antibiotik cloxacilline ki Isabella ti sipoze pran kat fwa par zour. Isabella ti pran enn sa pilil letan i ti pe esper bis avan ki i ariv se li. Mon pran enn sa pilil cloxacilline, mon pran, mon bwar. Pa abitye pran. Toultan dokter in donn mwan penicillin. Apepre 5 minit ki mon'n pran sa pilil, mon santi mwan konmsi mon lekor i anmase. Mon latet in fermal, mon ganny grate. Fransman, mon pa'n mazin okenn keksoz negatif, konman dir tou pilil i annan en reaksyon. Mon'n monte dan transpor, mon santi mwan mon sou mwan. Mon sou ki mon pa'n dir personn dan transpor nanryen. Akoz fransman mon pa'n pran li negatif ki sa pilil pe fer en kalite keksoz dan mon lekor. Isabella ti ariv kot li, i ti repran ankor sa sofa, akoz i ti santi li sou. I ti dormi avek en latet fermal. Sa letan ti'n ariv dan 11 er bomaten. Sa soulezon ti persiste. Kanmenm sa, Isabella ti pran en lot cloxacilline ki dokter ti'n preskrir. E mwan ler mon fini bwar mon Panadol, mon ale pour mon pran mon dezyenm doz cloxacilline. Ler mon pran, mon santi li konmsi i pri dan mon lagorz. Mon kontinyen bwar delo. Mon war i pa desann, i pri. Ler mon leve, mon leve, mon sou ler mon leve mwan. Mon toultan sou la mwan, ler mon arive mwan. Ler mon leve, mon dir, mon ava al lasanmben, mon a gete si kekfwa in pri dan mon pale, mon a sey pas lanmen, mon a tire, e mon ler pour mwan al pas lanmen, zis mon vomi. Mon lestoman in brile, in brile, in brile, zis mon vomi. Ler mon vomi, mon vomi disan. Mon kontinyen, mon vomi disan, mon vomi dan lasanmben. Ler mon tournen, mon vin dan lakwizin, mon dir, "Papa, mon pe mor, call lanbilans." La, ler mon fini koze ki mon vomi ankor dan lakwizin devan li. Mon vomi disan, mon. Ler mon papa i vini, i dir mwan, mon call lanbilans, lot dir napa lanbilans, rod en pirat desann ladan. Ler mon tantin osi i vini, mon tantin demann mwan ki arive, mon pa kapab koz ek li ankor la, mon labous parol in fini. Zis mon montre li si dan mon labous. Ler pour li al pas lanmen ankor, mon pe vomi disan, mon pe vomi disan menm mwan. Mon desann peron touzour, ler mon sou, ou a krwar konmsi en dimoun in tap mwan dan mon latet, ki mon pa pe kapab konmsi ganny en konpran. Mon tantin in sey tyonbo mwan, mon desann, ler mon ariv anba mon dernyen mars peron, mon tonbe. Mon anbark dan transpor. Isabella ti retourn ankor kot lopital Anse Royale. Ver 1 er apremidi, apre konsiltasyon, i ti ganny mete dan loksizenn. 5 er apremidi, i ti ganny mete dan lanbilans pour al casualty. Apre tes disan, dokter ti admet li lopital. Apre pli tar, mon rezilta disan i vini, ler mon ki sa dokter Endyen i enform mwan ki mon ganny afekte en allergic reaction avek sa pilil cloxacilline e ki i dir mwan ki mon sanse. Se la osi ki Isabella ti aprann ki ti annan en lot dimoun Takamaka ki ti'n pli malad apre ki ti'n pran cloxacilline. Mon pa ti ankor ganny okouran si sa msye ki'n mor i dimoun Takamaka mwan. Dokter ki'n dir ek mwan ki en msye Takamaka apele Paddy Michel ki'n mor, ki zot pe prezimen sa pilil. E apre ki dokter pe enform mwan ki sa msye in vin lopital lo menm tretman ki li ti pe rode parey mwan mon'n gannyen pour lagorz fermal. E mon'n la, zot in donn mwan pilil pour alerzi pour de trwa zour konman lopital. Apre de trwa zour lopital, Isabella ti kapab retourn se li isi Takamaka. Be ler mon'n aprann ki pa li in passed away, in tap mwan bokou. Fransman, mon'n mazin bokou akoz ki ler mon ti pe ganny afekte ek sa pilil, mon ti lwen mwan. Mon ti lwen, zis mon lekor ki ti la, mon ti lwen. Farida, manman Isabella, in travay pandan 38 an dan Lafors Defans. Swivan en maladi, in pran son retret, menm si i annan zis 59 an. Farida i kontan plante, i pas bokou letan pour servi tou pti kwen kot son lakour pour plant legim. I dir ki en born again Christian. I ti dan en sesyon lapriyer letan i ti aprann ki Isabella ti'n tonm malad. Be letan mon pe priye, Holy Spirit i nonm mwan li. Mon kontinyen priye, mon kontinyen priye. Prezan in renonm mwan ankor Isabella. Prezan mon kit mon lapriyer ki mon ti pe fer, mon pri direksyon Isabella. Prezan, zis midi edmi mon ganny en telefonn, Isabella pe mor, i pe al lopital. Prezan, kan mon tann sa, mon pa'n enpresyonnen, mon toultan, mon reste dan kalm, mon reste dan mon lapriyer. Dominique, Hendrix ek Jacques i anmenn fler lo latonm zot frer Michel Savy, ki ti kontinyen malad e apre ti mor apre ki ti'n pran antibiotik cloxacilline. Zot pe diskit ki fason zot pou aranz latonm zot frer, lefet ki i ti en dimoun ki ti annan en pasyon pour kiltir kreol Seselwa. Fer latonm tou son lavi. E i konnen mannyer bann latonm ti ganny fer, depi lontan. E mwan, i pa dir pour kontan nanryen. En pti pe, kekfwa melanz en pti pe modernite avek sa ansyen. Lo son latonm i annan paviyon lekip foutbol Saint Michel. Sa in mete par bann zwer Saint Michel, vi ki Michel ti donn bokou son letan pour devlopman sa lekip, menm si i pa ti en zabitan Anse aux Pins. Simityer Takamaka in vin landrwa repo pour de zournalis. Michel, ki parmi sa ta travay ki ti fer ti enkli zournalis, e Kevin Malbrook, ki ti en zournalis televizyon SBC. Pour Antoinette Savy, sa lannen ki'n pase in vreman en lannen ranpli avek sagrinasyon. Le 5 Zanvye, i ti perdi son garson Daniel, swivan en maladi ki ti dekouver pa tro bokou letan oparavan. En mwan pli tar son msye, e la apre, en an pli tar, Michel ki ti pe reste la avek li. Antoinette i en ansenyan pandan 46 an. I dir ki i ti tre pros avek Michel, lefet ki depi pti Michel ti en zanfan maladif. Lapriyer Lentandans. Vanswet in soufle depi zarden. Lapriyer Lentandans i enn parmi plizyer poem ki Michel in ekri lo son distrik natal, Takamaka. En distrik ki i ti anmoure avek. Si en dimoun i kriy mwan Paddy, mon konnen ki i en dimoun ki konn mwan tre byen. En dimoun ki tre pros ek mwan, swa en fanmir, en paran, en zanmi tre pros, oubyen en vwazen dan lakominote Takamaka. Si en dimoun ki kriy mwan Michel, mon konnen se en dimoun ki'n konn mwan pli tar atraver mon bann aktivite profesyonnel oubyen lekol. Michel ti annan bokou lide pour devlop sa landrwa kot i ti pe reste ansanm avek son frer Dominique. Son bann plan i montre pasyon ki i ti annan pour son leritaz ek kiltir. Par deryer lakaz prensipal, i ti plant manyok. Sa batiman ki pa ankor konplete ti pou vin son lakaz pli tar. Dominique i dir akoz laplipar ditan, plan ki Michel ti annan pa ti konplete. Si zot pa ankor kapab fer nanryen zot, se akoz zot in fer bokou pour dimoun. E ki vre, ki totalman vre, totalman vre, Adik ek Paddy menm parey, menm parey. Zot ava fer sa ki zot kapab pour ed lezot. Me pour zot, dousman, dousman, kan i ava arive la menm. I kapab ganny problenm ek en dimoun ozordi, demen ou a li ek en dimoun ankor. Li zanmen pou kit laenn, bann keksoz koumsa. Mon zete. Debout lo lasenn ou piblisite, mwan pli ba ki later, ou'n maltret mwan medyokrite. Ki ou a fer? Parmi lezot talan Michel, ti annan en bon nivo dan Angle ek Franse e i ti fer tradiksyon ant sa de lalang ek Kreol. Dominique i rapel byen sa Sanmdi bomaten, le 14 Zanvye, avan ki Michel ti al kot dokter. Sanmdi bomaten, mon ti'n lev avan li, mwan. Mon ti deor pe fer mon bann tranzaksyon. Ordinerman, tranzaksyon lakour pa tro son zafer li. I for andan li. Ou a trouv li, i ti atas bokou avek manmi. Ti atas bokou avek manmi li. So, dan bomaten, ler ou pou al deor, ou pou al konmans travay, li, zot pou andan pou fer konversasyon, zot de manmi. E apre, en moman, mon war li in sorti. Ler in sorti, ti'n fini sanze, li ti'n dir mwan, sa lagorz i persiste, mon pou al war dokter en pti kou. Mon dir li, oke. Michel ti pran son loto e al klinik Anse Royale, vi ki klinik Takamaka i fermen dan wikenn. Parey avek Isabella, dokter ti preskri cloxacilline pour li pran. Letan i ti retourn kot lakaz, Michel ti pran enn sa pilil. I pa ti santi li byen son apremidi. Sa fwa si, en vwazen ki ti retourn avek li lopital. Sa letan, Dominique ti kot foutbol dan vestyer, e apre ki foutbol ti'n fini, i ti ganny en koud telefonn pour li al vwar Michel kot lopital Anse Royale. I ti monte deswit. Ler mon ariv Au Cap, enn mon kouzen ki travay lopital Anse Royale, i call mwan, i dir mwan, vin vit, Paddy pa dan bon. Mon war en pe drol. Oke, mon monte vit. Ler mon randi kot lopital Anse Royale, mon war mon kouzen debout deor. Konman mon arive, mon koz ek mon kouzen, mon kouzen pankor dir mwan nanryen as such. Be sa dokter osi i kriy mwan. En dokter kiben. I kriy mwan. Mon al andan. Pour apepre petet 6 minit. Sa dokter in koz ek mwan zis lo sa pilil, mon abitye donnen, mon administer sa pilil ek tou dimoun, in koz lo pilil, in koz lo pilil, in koz lo pilil. Mwan mon la, mon pe zis demann dokter ki son leta. I pankor dir mwan sa zanmen li. In koz lo sa pilil pour en kantite, kantite, kantite letan. Apre, la, alafen, i dir mwan i pa'n about sov son lavi. Mon la en pe letan. Dominique ti deside pour li pa al vwar son frer kot i ti ete dan sa lasal. I dir i ti pe mazinen ki mannyer i pou anons son manman pour dir Michel in mor. Aparaman, plizyer dimoun ki ti'n aprann nouvel ti'n fini ariv kot lakaz ki pre avek kordgard Takamaka. Servis lasante ti demann avek Dominique si zot kapab ganny sa bann pilil cloxacilline. Kot Minister Lasante, i dir mwan si kapab fer zot ganny sa bann pilil ki Paddy ti pe bwar. Fek gannyen. Be apre osi CID ti'n arive, i annan letan, en pe letan, CID ti'n arive. E CID osi ti anvi war sa bann pilil. Menm si in ganny leksplikasyon avek dokter kot klinik Anse Royale, ki ti vwar Michel letan i ti vin kot klinik, lafanmir i ankor annan bokou kestyon. Si in debarke, in about marse, apre sa nou pa konnen. Bon, eski Minister Lasante pe interview sa bann dimoun ki ti la lo ban, akoz ti annan en pe dimoun la? Eski, konman, mon krwar petet fodre al en pti pe o profon pour vwar ki kalite servis ki in gannyen ler in arive, ki in dir, eski in dir pour dir i santi li vreman malad. Antoinette i reste la avek tou sa portre souvenir. Pour perdi en garson ki annan 53 an an kou an gran, i fer mal. Perdi en mari ki ou'n pas en lavi antye avek, i azout avek sa soufrans. Pour perdi en lot garson, laz 59 an, ki ti annan ankor bokou pour ofer, en lanmor ki ou pa ti pe ekspekte, i fer sa soufrans pli pir. Antoinette ti annan senk garson. Dominique i koz lo letopsi. Rezilta i oke, akoz sa dokter in fer kler pour dir i alerzi avek sa pilil. I kler, kler, kler lo. Nou pa anvi, a sa staz, montre ledwa lo personn. Me selman anmenmtan, i enportan ki serten kestyon i ganny reponn. Me rapor investigation pankor sorti. Ler rapor i a sorti, ki nou a kapab konpran eski sa investigation in al ase aprofondi, eski in kouver sa ki nou, nou ti a kontan i kouver. Dominique i dir, vi ki pasyan dan distrik Takamaka i bezwen servi lopital Anse Royale apre ler travay e osi dan wikenn, i enportan ki dokter Anse Royale i annan akse avek listwar medikal sa pasyan. Mon konnen i dan labous bokou dimoun ozordi, mon osi, mon Seselwa, mon pas lo semen, mon travay, dan mon travay, mon tande sitiasyon lasante, Minister Lasante, i en konsern, i en gro, gro, gro konsern. E enn bann konsern, se ki i sanmenm sa, zot bann record i pa digital. kot en dokter i kapab akse file dimoun. File i an papye, i Takamaka. Sa dimoun weekend i vin kot en dokter ki i pa ni zanmen konn sa dokter, sa dokter pa zanmen konn li. Klinik Takamaka i fermen. Wi, li napa son file, e sa dokter pa kapab get dan son history. E mon mazinen sa i enn bann keksoz ki Minister Lasante i konn fortman mazinen ki en dokter i kapab akse file en dimoun a nenport ki letan ki sa dimoun i vin kot li. Swivan sa de lensidan ki ti enplik antibiotik cloxacilline, dan en kominike lapres, Minister Lasante ti demann avek bann pasyan ki'n ganny sa antibiotik dan klinik pour retourn avek. Minister Lasante ti osi organiz en konferans lapres pour eksplik sa ki'n arive. I annan en pasyan ki'n ganny son antibiotik yer bomaten Anse Royale, apre in re-raporte yer apremidi en pe pli dan tar, e nou tim Anse Royale in transfer li lopital Sesel, i ti'n ganny admit, e son kondisyon la i stab, e i ankor anba obzervasyon. I annan en lot pasyan ki osi ti malad, in raport bomaten dan kot lopital Anse Royale, in ganny son tretman, in retourn dan lakour, pa'n santi li byen, in retourn Anse Royale, e nou tim in sey zot mye pour kapab ed li pour resuscitate, me in collapse e in perdi son lavi, e nou anvoy nou kondoleans pour bann fanmir. Lazans Lasante ti fer resorti ki sa lensidan ti ariv dan klinik Anse Royale. Me kanmenm sa, i ti dir ki sa lord ti aplik pour pasyan ki ti'n ganny preskripsyon pour cloxacilline dan nenport klinik. Minister Lasante ti dir ki pour lemoman ti napa konklizyon ki sa de lensidan ti neseserman konekte avek cloxacilline. Sef farmasi ti osi koz dan ki kategori antibiotik cloxacilline i klase. Cloxacilline i tonm dan fanmir penicillin, ok, ki ou annan amoxicilline, flucloxacilline, et cetera. E i annan risk pour ganny side effects, adverse effects avek penicillin. I annan parey ou ganny rash, ou kapab ganny ladyare, ou kapab ganny vomisman. I byen ekri, ler ou get son monograph, i dir ou sa bann side effect ki ou kapab gannyen. E si sa side effect i agrave, sirtou kote respiratwar, this is very rare. Me i kapab arive kot dimoun i ganny anaphylaxis. Anaphylaxis i arive ler nou sistenm iminiter i reazir dan en fason vyolan ler nou lekor i ekspoze avek en keksoz ki nou alerzi avek, tel ki serten manze, pike mous dimyel e menm serten latizann. Sa reaksyon alerzik i fer nou sistenm iminiter, ki normalman i lit kont maladi, devers tou sort kantite kemikal dan nou lekor. La nou presyon disan i tonm en kou an gran, bann tib dan nou sistenm respirasyon i fermen e nou ganny problenm pour respire. Lezot sentonm i enkli batman pou ki rapid me feb, iritasyon lapo, maloker ek vomisman. Servis Lasante ti dir ki ti annan apepre 3 mwan depi ki zot pe donn pasyan cloxacilline. E sa latizann letan avan ler nou ti met li dan nou sistenm pour nou konmans servi, nou fer sa ki nou apel bann pre-marketing testing lo la. So nou ti teste sa latizann dan nou lab, nou annan en lab English River ki en accredited lab, so nou ti teste nou antibiotik e in pas tou tes, e sa in fer nou konfidan pour nou met nou latizann an servis avek piblik zeneral. Junia ek Ryan Larry i ti enportan souvenir apre ki zot ti deside partaz zot lavi ansanm. Sa ti ariv lannen pase dan en maryaz sivil. Junia ek Ryan ti partaz sa moman inoubliyab ansanm avek zot de zanfan. Junia ti annan bokou pour selebre sa lannen. Enn parmi sa selebrasyon ti pour son laniverser 33 an le 23 Mars. I dir ki 23/3/2023 i en sif signifikatif pour li. Junia en dimoun ki ti annan bokou proze pour sa lannen. Menm zot in konstri zot lakaz, zot de son msye, nou kapab dir anba in fini build, zot anler, zot step anler. An menm lenstan, le 5 Novanm, i ti'n deside pour li beni son maryaz. In fini fer tou keksoz pour beni. Mwan, mon pe get tou sa bann keksoz ki ou a krwar i ti pe zis koz an ven, ki pa'n kapab arive. I annan en dikton ki dir, l'homme propose, mais Dieu dispose. Tou sa proze, tel ki laniverser 60 an son manman, laniverser 60 an son papa, laniverser son mari le 14 Fevriye, tousala in termin la pour Junior dan simityer Anse aux Pins, pa tro lwen avek kot i ti reste. Isi dan leo Bois Damien, Anse aux Pins, laplipar lafanmir in etabli preski ansanm obor kanmarad. Set ser i reste la lo propriyete ki zot papa in kit deryer. Junior ti pe reste isi kot son paran, ansanm ek son msye ek son de zanfan. Son manman ki annan 59 an, i travay konman en carer dan en rezidans pour dimoun aze. I annan trwa zanfan, de garson ek Junior ki ti dezyenm dan lafanmir. Junior ti travay kot Food Pro e sa zour bomaten le 1 Fevriye, kan i ti ariv dan son landrwa travay, i pa ti santi li byen. I ti al kot dokter kot klinik Larivière Anglaise. Zis apre, i ti telefonn son mari pour dir vin sers li. Ryan ti telefonn Riza, manman Junior. I dir ek mwan, i dir, be Junior in call mwan, in pe al casualty. Mon dir, be ki arive? I dir mwan, in al travay bomaten, in ganny senir plim. In al English River, dokter in donn li en piki hydrocortisone, in add Piriton, injection Piriton. Me hydrocortisone, souvandfwa ler i ganny sa bann alerzik, sanmenm sa ki ed li, sa hydrocortisone, me son Piriton pa'n zanmen add lo la. Mon pa konnen ki mannyer in al add sa zour. Prezan mon dir ek li, ki ou le mon fer? I dir, akoz letan in call mwan, in fini English River, i demann mwan, Ryan, kote ou ete? Mon dir ek li, mon pe vini. I dir, be vin vit, mon dokter in fini, mon'n fini, mon pe asize lo ban, mon pe esper ou vin en pti pe vit, akoz ou a krwar mon santi mwan en pti pe sou. E mwan Ryan i dir mwan, i apros li, ler i al kot li, i dir get li, i dir ek li, i dir, nou pare pour ale? I dir, ou a krwar mon sou, mon anvi, ou a krwar mon pe pass out. I anvi degobiye, be mwan konman i fini, i pass out menm la, menm la lo ban klinik, i pa ankor sorti. Pass out la menm, pa mwan in pass out, nou anmenn English casualty, casualty pa'n zanmen repran. Letan mwan mon desann dan bann 11 er ekek, mon ariv anvil midi mwens en kar, ler mon ariv casualty, parey mon vwar li lo sa lili casualty, in the end mon war li eski ler in mor. Mon pa'n ganny ni en koze, ni nanryen, ki mon tous tous li, mon kapab grat grat anba son lipye, isi, en pti git son lipye. Mon dir li, sey get mwan, si ou war mwan bouz bouz, sa pti lizye bouz bouze, lizye pa ouver. Mon dir, be sey trap mon lanmen, ler lanmen i le trape, lanmen pa, lekor in fini. Apre ki ti'n tonbe dan distrik Larivyer Anglez, lanbilans ti transport Junior casualty Mont Fleuri. Mon'n la casualty depi dan midi. Mon pa'n vwar personn dokter. Tousala, lot i koup isi, lot i koup isi, lot i emergency, sa ki vini, i al get sa enn la laba, nou, nou la. In the end, pas en pti dokter Seselwa, mon dir, miss, mon dir, be, eski keler ki nou pou la? I dir en pti kou, i dir, selman mon pa travay la, selman mon kapab ed ou. Prezan i vini pour get li. Ler i get li, i dir, mon fer dokter vin get li. Vin en lot dokter. Dokter, tan i vini, dokter, mon demann li, what's happening? I dir mwan koumsa, in vin la, parey mon war li, tou son masin, tou son keksoz i oke, leker pe fer byen, tansyon i byen. Selman zot pe kit li en pti pe obzervasyon akoz sa pass out pour gete ki mannyer i reakte. I still pour dormi akoz sa Piriton ek sa hydrocortisone i en keksoz ki reakte dan ou lekor, i fer ou dormi. Les li relax ankor lo obzervasyon, a gete taler si i pou admit, si i pou al dan lakour. Apre ki Junior ti'n war dokter la kot casualty, dokter ti deside pour anvoy li se li. Prezan i dir, mon dir, dokter, nou pou ale? I dir mwan, yes, yes, yes. He's going to rest at home. No problem. Maybe in the middle of the night, recovery, tomorrow morning will be better. Mon lev li, mon dir, Junior, dokter i dir nou, nou pe al dan lakour, al dormi dan lakour, mon piti. Nou pa kapab dormi la, nou al dormi dan lakour, dokter i dir nou, nou pe ale. Mon dir, bouz, bouz ou. Zis sakouy, sakouy, lizye fermen menm, zis sa zepol. Ler mon dir li bouze, zepol ki sakouye, lekor pa sakouye. I pas en pti nurse, mon dir, miss, nou asire nou pou kapab ale, en? I dir pou kapab akoz Piriton i pran letan pour li leve. Menm dan dimoun, parey ou pe get en droge ki'n overdose, i kapab dormi ziska lannmen apre i pou leve. I pa difisil pour konpran ki leta Junior ti ladan letan i ti ariv kot li Bois Damien, filmen par kamera sekirite kot lakaz son paran. Riza ti met Junior dan enn son sez anba son lavarang. Lefet ki kondisyon Junior pa ti repran, pli tar Riza ti met Junior dan son lasanm. I ti enstal li dan en sez obor Junior pour gete si i leve. Me sa pa ti ariv ditou. Son lannmen, pti garson Junior ti vin war son manman dan lasanm. 6 er mwens en kar, son pti garson, 4 an, i desann. "Manman, mon manman in leve?" Mon dir, "La manmi la ankor pe dormi." Mon dir, "Be mont lo lili lo bor li." Ler pti garson i mont lo lili lo bor li, i anmay pti garson. I pez ti latet lo bor li. Lizye fermen menm. Prezan mon dir, "A, ou'n leve alor, taler ou bezwen leve ozordi pour nou al lasanm." Riza i dir i ti bezwen atrap Junior pour kondir li dan lasanmben. I ti sey donn Junior en pe zi fri pour bwar, i pa ti kapab anvale. En sandwich osi pa ti marse. Riza i dir i ti war lizye Junior drol letan i ti atrap son lizye pour ouver. Riza ti telefonn lanbilans. I ti osi demande pour ganny lasistans en paramedik e i ti al klinik Anse aux Pins. Apre ki dokter ti'n vwar Junior, i ti ganny transporte casualty Mont Fleuri. Pe koze de bann byen bomaten, dan bann 9 er ekek, nou'n ariv casualty par lo 10 er. Midi i sonnen, set taki i pase i al manze, mon dir nou pou dormi ankor la la. Midi edmi i sonnen, nou lanmenm, napa ners, napa dokter. 1 er i sonnen, napa ners, napa dokter. Tou sa ki pase, i pas dan lipye. Nou'n stuck la dan kwen sa rido, napa personn ki pe ouver sa rido pour get nou depi nou'n vin la nou. Riza i dir ki en zanmi lafanmir, letan ti aprann sa ki pe pase, ki ti call en koleg dan ICU pour ed zot pour vwar en dokter. Pran pour en dimoun, get li en pti kou. I call kot ICU, i ganny en koleg. Sa koleg i koz ek son dokter ICU, ti madanm Kiben. Vini, sa pti madanm sorti ICU, i desann, i vin kot mon piti la lo lili. I get li. I demann mwan, mon dir li, donn mwan, se mon manman, mon dir li, wi dokter. Pri li, Junior, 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 zis lipye redi en pti git. I dir ek mwan konmsi i konpran. Mon dir li, mon pa war li konpran, dokter, akoz lizye. I dir, pa ouver lizye. Mon dir li, Junior, ouver lizye, pa pran son mobile, i klere, get sa de lizye koumsa. Sa de lizye i stuck, pa bouz ditou. I dir mwan, sa dokter zis i dir ek mwan, i pa war nanryen. Dokter i ale, donn sa dokter ki'n vin get li, mon dir li, aparaman, sa ners ki'n vin met sa loksizenn ek li la, mon pa'n war dokter, mon premye dokter ki mon'n war ou. I al laba, en pti moman tann li pe mord zot langaz antre kanmarad, en pti moman tou la in fini ranpli kot lili. Junior ti alors ganny transfer dan sant swen entansif ICU. I dan koma. I dir nou selman, i very kritik, kritik en kantite. E nou ganny son rezilta, son scan ki i ti fer, ti fer scan. Sa scan i dir pour dir in ganny en stroke. E nou dir ankor, nou dir ganny sa latak. Demann li sa latak, si in kas kek keksoz, i dir nou napa lavenn kase. Selman i annan flanm antye dan son laservel ki'n lev en boul la kot sa gro lavenn ki monte, in lev en lo la, ki li ki vreman donn tou sipor dan ou latet, li menm li ki'n pli andomaze. Me selman i pa promet nou pour dir demen, apre demen, i pou rekipere akoz i very kritik. Riza i regard portre Junior ki'n mete la kot sa lagrot se zot, ansanm avek lasann son granmanman, granpapa. 19 zour apre ki Junior ti'n admet dan ICU, Riza ti ganny sa kalite koud telefonn ki tou paran pa anvi tande. Junior ti'n mor. Dan ICU avek son fiy san lavi lo lili, Riza ti demann kestyon lo kwa ki'n arive. Mon pa'n plere, mwan. Mon'n debout, mon'n koze, mon'n demann zot en pti pe kestyon, kwa ki'n arive. I dir mwan, ou konnen, apre sa dernyen disan ki nou'n tire, in ganny senk bakteri. La mon pe demann zot kestyon la, mwan. Mon dir, kalite bakteri? In ganny senk bakteri. Sa bann landrwa kot in perse, i zwe en rol dan sa kateter, i zwe en rol dan sa tib dan nennen kot i manze, i zwe la dan sa extension likou, i zwe, konmsi in met tou la in ganny sa bakteri. Mon dir sa bakteri ki'n touy, mon dir sa bakteri par kote ki i vini? Kwa, lizyenn? I dir mwan, a madanm, bakteri isi, nou prodwi swa ICU, swa dan loperasyon. Se de landrwa ki nou pasyan i ganny bakteri. Apre in ganny lemoni. kot lakaz Simon Ahmad, en santer Seselwa byen koni depi dan bann lannen 80. Simon, ki annan 59 an, pe rekipere swivan en latak leker. I rakonte kwa ki ti arive sa zour. Sa bomaten, vreman, mon'n leve, mon'n santi mon en pe malad, konmsi. Bomaten, mon al kot dokter. Letan mon ariv kot dokter, zot donn mwan tretman, get mwan, tyek mwan byen, tyek mon tansyon, met mwan fer bann zafer pour i peze, ECG, wi, i tyek mwan. La, ti presi balanse, i dir mwan i balanse. La, apre dezyenm kou, la, aprezan, napa nanryen pour. Apre ki Simon ti'n fini kot dokter, i ti drive son loto ziska kot son lakaz. So apremidi, i santi li pli malad ankor. Sa fwa si, i ti bezwen servi en lot driver pour retourn kot klinik. Simon ti nepli kapab drive. La, met mwan kot dokter, mon la prezan, depi la, sa moman la, madanm, la koumsa, zistwar i fini la. La, 5 an pli tar, 5 mwan pli tar ki zistwar i vini. Kanmenm, i annan letan mon pou rakonte, i kapab mon tande, mon tande brevman, apre in sorti dan mon memwar. Simon marye avek Ferina depi 38 an pase. Zot annan kat zanfan. Simon in sant plizyer sanson ki popiler. Ferina i dir ki tanzantan son mari servi bann sanson ki in sante pour ed li redevlop son kapasite formil bann mo koze. Ler lanmizik pe zwe lo radyo, i donn lanmen sante, kanmenm i pa tro tro kapab sant byen. Selman i dir, sante, mannyer i kapab. Ziska ler in about sant byen. Ni ekri, pa ti ekri nanryen. Ferina ki kontan plante ti pe travay konman en carer avan. I ti aret travay pour li pran swen avek son mari. I ti vin son carer. I dir ki Simon, menm si i ti pe sante tanzantan, i ti en pe maladif. Laplipar ditan, i ti annan tansyon o. Toultan i tonm ganny en pti latak, i reste en zour pour, nou dir sa, egzaminasyon. Akoz mon krwar zot met pilil anba lalang, oubyen zot donn li pikir pour fer tansyon desann. Akoz sa ti dan li depi lontan sa. Ferina ti pe travay letan i ti ganny en koud telefonn. Simon menm ki ti telefonn li pour dir li ki i pa santi li byen. Desann vin get li. OK. Prezan mon degaze, mon desann, mon al get li. By then i ti'n fini, Anse Royale ti'n fini anvoy li anvil. Wi, ti'n fini anvoy li casualty anvil, me anvil ti'n fini anvoy li dan medical. OK. Vedir ti ganny sa tretman vitman letan in ariv anvil, konmsi. Simon ti admet lopital kot ti fer 2 semenn. Apre sa, i ti transfer lopital L'Anse Nordais. Ferina i dir pa ti posib pour li vwar Simon akoz ti letan COVID-19. Me kanmenm sa, i ti gard kontak avek li atraver telefonn. Ki en zour Dimans, i ti sey pran kontak avek lopital, me telefonn ti zis sonnen. Apre en pe letan, Ferina ti telefonn ners ansarz kot li. I call laba, i demann feedback, mannyer i ete. La, i dir mwan desann casualty. Prezan mon sanze, mon desann casualty. Mon al get li. Mon call mon fiy, mon sot, mon dir nou ale, ou papa i casualty. Mon al gete. Mon ariv laba, mon get li. Si mon pa konpran nanryen, zis son lizye i ouver li. Si mon pa konpran nanryen li. Nanryen, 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 nanryen. I pa ni war mwan, ni nanryen. Mon pe vin la deor, li pa ni marke si mwan. Simon ti fer ankor 2 semenn lopital. Apre sa, Ferina ti deside pour li anmenn Simon kot li, olye les li retourn lopital L'Anse Nordais. Simon, i dir, i satisfe avek tretman ki i gannyen letan i al fer sesyon fizyoterapi kot lopital L'Anse Royale. I fer sa de fwa par semenn. Mon santi mannyer i annan keksoz, en kantite keksoz i pa drwat ek mwan. Mon santi en mon speech, i annan ki mon koze, mon bezwen repete, mon bezwen pran koz dousman. Apre mon sa, mon vizyon, konmsi letan mon gete, se mon get, mon war i danse, i danse ek mwan. E laplipar letan mon ale, mon ganny bann dimoun, zot byen atantif avek mwan. Zot menm donn mwan legzersis pour mwan fer, e mon kontan, apre legzersis ki mon'n fer, i ed mwan en kantite. Wi. Mon kapab konmans debrouye, mon konmans marse, konmans isi, mon konmans, mon ti al dan shower, mwan menm, met mwan dan shower, lav dan shower, mon fini, epi i vin sers mwan, mon sa. Oh, zot anmenn ou, zot vin sers ou tou. Wi, wi, wi. OK. E apard sa, pour ou maladi li menm li, konman ou pe byen ganny swivi, be tou parey, ou annan ou bann vizit ki ou bezwen al fer kot dokter? Wi, egzakteman. Mon ganny mon swivi byen, ala, pour mon krwar, lot Mardi, lot Mardi, mon pou al anvil, pou al fer mon bann tes ki mon ek de dokter. Mon dokter leker, apre mon annan mon dokter. E tou sa i mars byen? Wi, wi. Lespri Marita Jacques pa zis lo sa zoli vi kot son lakaz Beau Vallon. Marita ki annan 68 an, pe mazin son partner ki ti'n reste avek pour anviron 20 an, ki'n mor dan en sirkonstans pa favorab. Vincent Laramee ki ti'n fek ganny 66 an, ti annan son loto ki i ti servi konman taksi pirat. Si malad, Koko pa pou dir mwan si malad. Mwan ki pou bezwen fors li, annan ler, konpran? Pou anmenn li kot dokter, bann soz koumsa. I en zonm ki ti annan son strong will li, mon kapab dir. Ti pran en pe lalkol? Wi, sa Koko ti bwar, wi. Koko ti bwar, ti fimen. Marita i dir ki Vincent, son pti non Koko, ti annan son bann kliyan regilye. Vincent ti travay preski toulezour. I konmans sarye son kliyan byen granmaten. Ler i dir ou 5 er edmi, in fini pare li. Akoz i annan hairdresser pou call li, pou dir li vin sers li. Lot an deroulman koumsa. Son lazournen i on the run. Li midi i antre, i vin dezennen. I fini, i asiz en pti kou, i poze. Apre i pou al ankor. Marita i dir ki sa Dimans i ti deside pour li dormi dan en lot lasanm, vi ki Vincent sa swar ti pe koz tro bokou e i ti pe deranz Marita. I dir ki dan granmaten, i ti antann garson Vincent pe kriy li dan semen ki desann pour vin kot son lakaz. Kriy mwan, i dir mwan, "Madanm Magou, Koko in ale." Mon dir, "Koko in ale? In al kote?" Prezan mon retournen, mon al dan lasanm. Ou konpran mwan? Sa i dir mwan, "Mon konnen la ou dan sok." Mon al gete, mon dir, "Jude pe donn mwan poum." Mon al dan lasanm, mon dir, prezan, letan mon pe ale, mon dir, "Jude, pa dir mwan sa zonm in ariv la, in, ou konpran mwan, in manze, in fer tou zafer, prezan in deside in ale, in fer aksidan." Mon mazin aksidan mwan. I dir mwan, "Mon pa konnen." I kontinyen desann li. Mon ale, mon regarde lo lili, napa Koko laba anndan. Ou konpran mwan? Mon retournen, prezan parey en gran efare, prezan mon pe dir, "Be la ki'n arive?" Ou konpran ki sa? E prezan i tournen, i dir mwan, i vin sers mwan pou al gete. Prezan konmsi mwan, mon pe dir, be konmsi mon pa konpran, akoz ou'n sorti, ou pa'n dir mwan? Vincent in grandi isi Belonie kot son fanmir. I frer avek bann Laramee ki renomen dan spor. Nadia i montre son bann meday ki'n gannyen dan diferan konpetisyon nasyonal. I annan osi son ser Beryl ki'n etabli rikord dan atletik pour sot an longer. Beryl in menm al partisip dan Zwe Olenpik Atlanta. Nadia pa pe travay pour rezon medikal. I pa etonnen ki salon i ranpli avek meday ek lakoup. Se isi obor kot zot lakaz ki Vincent ti pase tanzantan pour vin vwar lafanmir, osi pour lav son loto kot larivyer. Lendi granmaten, en garson i vin kriy nou la, i dir nou i tann ners pe rod fanmir Vincent Laramee casualty, pran kontak ek zot. Sa garson ti casualty osi. Mon pran mon telefonn, mon call casualty, en ners Endyen, en msye ki ti pran call, mon demann li si i pe rod lafanmir Laramee pour en Vincent Laramee, i dir mwan wi. Prezan mon demann li ki'n arive, i pa ti le tro dir mwan. Apre mon ensiste, in nobou dir mwan pour dir Koko in passed away. Fodre mon vin kot casualty. Kantmenm in al casualty sa granmaten, Nadia pa ti sir ki sa ki zot pe koz lo la ti son frer. Lefet ki ti fek war li pase sa Dimans bomaten. Prezan nou antre anndan, mon war sa ners, msye Endyen ki mon'n koz avek li, mon demann li, mon dir, "Ser Vincent Larame?" Prezan i dir mwan, "OK," i anmenn mwan kot emergency pour al gete si li menm. Ler mon ale, Koko menm ki'n fini mor. Nadia ki pour rezon lasante pa tro kapab reste dan aircon, ti deside pour li al debout deor kot emergency. En madanm i vini, en madanm Belonie i vini, i dir mwan koumsa, i dir mwan, "Ser, bann la pa'n pran ka avek ou frer." I dir, "Ou frer in ale vini dan waiting area, i pe soufer sa vant." I dir, "Ler in konmans vomi, mwan ki'n dir li al dir zot donn ou en bol, ou ava vomi ladan." I dir, "Vre, Koko in ale." Apre i pa'n war Koko tournen. I mazinen petet zot pe okip li. Sherna i enn parmi sa bann dimoun ki ti la aswar. Sherna ti'n anmenn son mari ki soufer avek problenm leker, ki'n deza al sonnyen aletranze kot casualty akoz i ti pe ganny problenm pour respire. Son mari ti lo en lili anfas avek Vincent. Zis in pran nou, in met li lo en lili laba. Prezan vi ki nou'n dir li, sa problenm respiratwar ki gannyen, premye keksoz zot mete anba loksizenn. Personn pa'n end up, pa'n enterese avek. Prezan mwan mon bezwen reste ek li la anndan, ek en pti bout papye, mon pe esey vant li pour li kapab ganny ler. Mon fiy ki'n bezwen ale pour dir zot be i pe mank ler, silvouple, met loksizenn. Zot pa'n enterese. I dir ki Vincent ti pe touse, ki a serten ler son fiy ti pous sa rido ki separ zot pour vwar ki pe arive ek sa dimoun ki ti lo lili. I ti pe touse, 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 touse. E pandan sa bann letan ki'n touse, in touse, personn pa'n vin get li. Letan nou'n tann touse, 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 mon fiy ki'n pran en pe letan pour li kil sa baravan pour li gete. Prezan ni mwan nou pa'n konnen si sa dimoun, akoz nou pa konn li nou. Mon msye ki konn li. By the time ti en lot pti madanm ankor la. I ti pe debout la akoz ti annan son boyfriend li osi ti'n vin lopital avek. Sa msye in still touse li. Lot pti madanm ki ti la, in vire, in gete, in kil rido, in gete, in pran son lanmen, in met koumsa, i war li pa pe respond. In touse ziska in degobi en kantite. Menm ler mon fiy ale get ankor, i war li son labous in reste ouver, lebra in vir en kote, lipye in vir en kote. Menm ler mon fiy i taye, kriy zot, i dir zot koumsa be sa msye pa pe respire li. Menm ler in dir zot pa pe respire, menm ler ki zot tou zot in vini, in vin trwa malbar. Enn in mont anler lo lili dan milye, de pe sey pik isi, pe pik laba. Menm ler zot in pran li ek son lili, zot in desann ek li anba laba kot, pou anmenn kot emergency. Be by the time zot in fer sa, msye in fini mor lanmenm la anndan. Jude, premye garson Vincent, ti'n fek war son papa li osi bomaten. I dir ki son papa ti abitye vin kot li. Sa ki mwan mon'n aprann, ler mon arive, mon'n al gete tou. Ti napa, casualty plen, pa ti plen. Ti napa dimoun bouskile anndan lo lili. E ler mon vini, mon war bann ners i laba, pa'n ganny attend lo en servis, lo en swen ki ti merite, akoz in drive from Beau Vallon isi, from 1er bomaten in drive, pa'n ganny ni en latak, ni en nanryen. In nobou kondwir, in santi son douler, in nobou vin rod swen. Se en fanmir ki Praslin ki ti telefonn li pour dir li ki son papa in mor. I ti al toudswit casualty. Ler mon reponn telefonn mon bofrer, mon tann mon ser pe gele, mon demann li ki arive. I dir mon papa in mor. Prezan li osi mon bofrer i annan son papa ki malad Praslin, mon dir li konsole, konmsi. Prezan i dir mwan non, papa pour mwan. Prezan mon dir, konmsi mon dir, ay, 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 be abo la sa ler in fer aksidan ki'n ariv li, akoz bomaten i ti anform, gayar. Apre ki mon koup telefonn, mon zis pa kapab pran li. Telefonn i sonn ankor, mon tantin, son ser ki reste Belonie, ti lopital. Call mwan, i dir mwan irzan vin lopital. Apre sa letopsi, nou'n war pour dir sooner or later i ti pou bezwen. Konmsi mon very sad, akoz mwan casualty i mean casualty. Ou ariv casualty pour ou mor, ou pa ariv casualty ki, dapre ki tou dimoun pe dir, pour ou pa ganny gete. Merlin ek son manman Thérèse kot lakaz son manman Bel Ombre. Thérèse fek sorti lopital pour en problenm leker. In aret son travay ansenyan depi ki ti annan 55 an pour rezon medikal. Mwan prosen i pou al ganny 80 an. Thérèse i kontan plante, rezilta i la kot son lakaz ki'n okipe tou sa lannen. Me Oktob lannen pase, Merlin ti vwar li neseser pour anmenn son manman casualty swivan en malez. Merlin i reste tre pre ek son manman. Nou ariv casualty dan bann 7 er bomaten, ler menn li devan, pa kapab marse, dan wheelchair, ler teste tansyon osi ankor pli o ki lapremyer fwa, de lipye ti'n fini anfle. Prezan pas li, pas anba lo lili. And basically, that was our second experience. E casualty ankor, she was attended to, dokter in vini, i dir fodre refer X-ray. Prezan mon demande, mon dir, be, ti fer semenn pase, i dir mwan, we need to do, pour nou kapab tyeke si i annan okenn sanzman, vreman li dan X-ray, mon menn li dan wheelchair. La, mon demann zot, mon dir, be, i annan sanzman, i dir mwan wi. Vre dokter i vini, i dir ou bezwen fer li war physician. Obviously, nou konnen pour dir casualty, i menn li bann general practitioners ki la, physician i lo ward. E by the time ti'n ariv sa, ti dan bann 9 er sonnen. So nou'n espere, e mi in desann. E nou'n espere, e apre physician in vini, physician i dir, ok, wi, zot pe pou fer refer cardiologist. Mon krwar cardiologist i ariv dan midi, selman nou'n espere. Akoz nou konnen pour dir ki i ti pe ganny swen, se bann lenstans kot i ti vreman, i ti annan difikilte, i ti annan en episode kot i pe ganny difikilte pour li espire. And konmsi nou pa ti panik, kan nou ti a donn en pti cleaners, vini en pti moman, met mask, oksizenn, konmsi she was looked after, mon frer osi vin tou nou la. So we spent the whole day. Merlin i dir ki li ek son ser ek frer ti fer kar pour ki son manman pa reste li tousel. Zot in reste la en lazournen ziska ki Thérèse ti ganny admit. Nou ti konpran pour dir i ti pe ganny okipe, ti annan tes ki ti pe ganny fer, so ti bezwen al repeat serten, akoz apre ler physician ti vini dir mwan non, we think the problem is more than this. So ti annan bann tes spesifik zot bezwen fer. So nou ti espere. Merlin i tre satisfe ek sa servis ki son manman in gannyen sa zour. I dir ki Thérèse in ganny tou swen neseser. Nou ti kontan pour dir, I mean, akoz nou ti vwar pour dir ki she needed the attention. E ti ganny admit lo female medical ward, e parey in fer 13 zour laba. E pour nou, i ti en letan vreman difisil akoz i ti malad vre, ou konnen. Mwan, honestly, at one point, I thought I would have lost my mum. Me selman, avek lagras Bondye, nou'n priye, nou'n donn li tou sa sipor, tou sa care. So, in fer, e lopital lo ward osi, konmsi nou napa okenn problenm. Konmsi depi ek son nurse, son nursing in charge, Madanm Baker, dokter, any dokter koumsa, nursing assistant, even son cleaners, any help ki ou ti demann zot konmsi, nobody ever refuse. Merlin i dir ki in vwar pandan sa letan ki in la casualty ki bann dokter, nurse, paramedic, drayver ek lezot travayer i vreman okipe. Casualty vreman busy, konpran, se pa ou pe dir. Mwan sa, mon ekoute pa ou pe dir, vre, ou konnen, mon dir casualty, it's for emergency, ou vwar. E nou, as much as possible, we use the casualty for emergency. E anefe, sa, mon ti pe koz sa de mon msye, e li dir mwan, he had the same, similar experience ek mon boper an Zanvye. He was taken to casualty osi for one whole day. Malgre apre nou'n perdi li, me selman, the swen ki i ti gannyen, annan nou bezwen fer konmsi konpran, ou bezwen konpran en pti pe osi konmsi what it involves. Ou konpran, ou pa sa kot casualty, ou en dokter, i donn ou sa, ou bezwen al see ou si i annan tes pour li fer. Ou bezwen al kot X-ray, ou bezwen al kot CT scan, ou bezwen al laboratwar pour fer tes disan. Thérèse, ki ozordi pe swiv son bann tretman ek apwentman, i dir ki i satisfe avek sa swen ki in gannyen. Ou konnen mwan, pour mwan, letan ou dan douler konmsi, ou pa tro konmsi sa, me selman mon ti santi pour dir ki zot ti pe okip mwan. Vwar, zot pa ti pe les mwan konmsi pour dir taler zot ava get mwan. Vwar, si mon dir sa. E konbyen zot ti pe koz ek ou? Non, vreman byen. Vwar, menm dokter letan in vini, dokter ki ti la in regard mwan. Vreman byen. Apre mon mazin byen letan mon ti'n admit, mon pa pou kapab konmsi dir pour dir mon'n ganny met en kote dan lopital. Wi. Depi son nurse ki ti ansarz, Madanm Baker, tou son travayer, menm bann apranti nursing, ou tann, "Manmi, konman ou sava?" E sa ki mon ti kontan, mon ti dan masin leker, tanzantan ou vwar zot pase. Zot vin regarde, e menm dokter, mon kapab dir son non, Dokter Moses, konmsi in pran byen swen. Bomaten in la, apremidi in la, annan ler kantmenm dan aswar. Apre ti annan en lot pti dokter Sinwa. Makler, an gro, mon kapab dir, letan mon'n lopital, mon'n ganny okipe, mon'n ganny swanye. Konmsi tou sa ki ti la, in fer son bout. Bokou pasyan parey Thérèse ek Simon ki nou ti vwar son sitiasyon oparavan, i satisfe avek tretman medikal ki zot in gannyen. Keksoz i pozitiv, sirtou ler sa swen ki sa pasyan i gannyen i fer son lasante amelyore. Me tanzantan i annan en ka ki pa kler. Souvan sa i enplik en pasyan ki dokter pa'n dir li son kondisyon i tre grav e ki pourtan de trwa zerdtan oubyen de trwa zour apre i dan en sitiasyon grav e petet menm kritik. Bann ka koumsa, kot parler pasyan i menm mor, i fer lev bokou kestyon. Parler pasyan i annan reaksyon alerzik anver serten latizann e pa toultan ki sa alerzi in deza note dan zot dosye medikal. I annan defwa pasyan menm pa pran zot latizann dapre son doz ki'n preskri, oubyen zot konsonm lalkol pandan ki zot pe pran en latizann ki pa ale avek lalkol. I annan dimoun ki dir ki toulezan dan lemonn an zeneral, i annan plizyer mil ka lerer oubyen fot profesyonnel medikal. Maladi ki ganny mal dyagnostike oubyen ki dyagnostike tro tar. Pasyan ki ganny latizann ki pa sa enn ki zot devret pran, oubyen son doz pa korek, oubyen dokter pa'n prevwar ki sa latizann pa ale avek en lot ki pasyan pe pran. Parmi sa bann sitiasyon fot profesyonnel ki arive dan lemonn, i osi annan ka kot pandan en loperasyon ou lot tretman, en pasyan i ganny en lenfeksyon grav. Eski i posib dir ki sa bann lerer zanmen in arive isi Sesel? Nou pou diskit tou sa la demen swar lo SBC 2 dan Dyalog an Direk anba tenm Ler tretman i al mal. Pran par dan Dyalog an Direk ou osi dan lakour, telefonn nou lo 4324524 oubyen anvoy nou ou kestyon ek komanter par SMS lo 2520170. Met 170 lo komansman ou mesaz.